Быйыл бэс ыйын 16 күнэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин күнэ. Маныаха туску норуот билиниитэ диэн ыйытыгы бу эйгэҕэ таһаарыахпын баҕарабын сөп. Ол курдук Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала ким эбитий? Быраас да буоллун, санитарка да буоллун, сиэстэрэ да буоллун. Хаамай сөбүлүүр Һунтаар бырааһа дуу, ол эбэтэр санитарката дуу, сиэстэрэтэ дуу, үлэһитэ дуу ким эбитий? Кытаатан бу анныгар аатын, ханна үлэлиирин Хоруйум уоннаттан бэс ыйын 16 күнүгэр ким Сунтаар норуотун билиниитин ыларын билиэхпит. Бу поспор олус элбэх киһи хоруйдаан барбыта. 224 киһи анаата киирдэһэ. Маннык олус үчүгэйдик оннук хоруйан, анааларын этинэн, ватсапка, сториска хоруйбуттарын эмиэ барытын манна түмэн испитим. Ол түмүгүнэн барда таҕыста. Ким махтанар, ким үтүө тылларын этэр, маннык олус элбэх киһи санаатын эппитэ. Туох баар кыттыбыт дьоҥҥо барҕа махтал буолуохтун, эһиги билиниигит түмүгүнэн түмүк таҕыста. Оттор ааҕыы, көрүү, истии, хурунуу, хуруйбатахтар ааппыт эбит уманныгы. Дьэ, олус элбэх киин бэлиэтээн ааспыккыт улахан махтанабын. Бэҕэт бу ыйынньыкка кыттаҥҥыт отон санааҕытын этинэн махтаммыккытыгар эмиэ улахан барҕа махтал дьэ билигин түмүгү оҥоруум. Үтүө киһинэн Бэс ыйын 16 доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин күнэ хайаах түмүктэнэн эрэр, онуоха мин эмиэ түмүк оҥоробун. Норуот билиниитэ Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньаллара кимнээх эбиттэрий? Ону билиэххэ-истиэххэ. Уонна оттон бу ыйытыкпар олус элбэх киһи кыттыыны ылан 221 илдьит тиийэн кэллэ. Ону барытын ааҕан-суоттаан, уонна оттон ханааларын истэн, көрөн, манньыйан аҕай олоробун. Оннотон үтүө түмүктэри оҥоробун көҥүллээҥ. Аан бастаан кимнээх ахтыллыбыттарай уоннатон ханнык үлэһиттэр бастыҥнарын биһиги дьоммут сунтаардар бэлиэтээбиттэрин иһитиннэриэхпин баҕарабын сөп. Ол курдук оттон ааттаммыттара биһиэхэ Елена Викторовна Гриц лучший стоматолог иҥин диэн суруктаахтар этэ. Ол курдук кини түөрт киһи олус үчүгэйдик биһиги сөбүлүүр бырааспыт диэн кинини анаан-минээн ааттаабыттара. Салгыы Олус үчүгэй хирург диэн бэлиэтээтилэр Сутаков Семен Семенович. Кырдьык, кини үчүгэй бырааһын, онтон ол туһунан бэйэм эмиэ хаһан эрэ сюжет оҥорбуттаахпын. Биэс киһи кинини ахтан ааста. Оны Березовскай диэн бу онколог диэбиттэр, быраас диэбиттэр, үс киһи кинини ахтан ааста. Ол курдук эр дьоннорбут эмиэ олус үчүгэй быраастар эбит диэн киһи үргэтэ көтөҕүллэр. Салгыы Данилова Надежда Николаевна инфекционнай хала старшай медсестратыгар икки киһи бэйэтин санаатын этиннэ. Халгыы Николаев Егор Васильевич эмиэ хирург, олус үчүгэй уол диэбиттэр. Мария Руслановнаны элбэх киһи аҕынна, ол курдук биэстэ ахтыллан, олус диэн үөрэбит, көтөбүт уонна махтанабыт диэн санааларын этиннилэр. Анна Андреевна терапевты уонна Калачиков Иннокентий Васильевич диэн медбрат хирургияҕа үлэлиир уол эмиэ биэстэ ахтан аастылар. Петрова Анна Егоровна скорайга үлэлиир. Хас биирдии үрүҥ халааттаах аанньалы ханнык түгэҥҥэ эргээбиттэрин, ханнык түгэҥҥэ улахан махталларын анаабыттарын, истиҥник илдьиттэргэ суруйбуттарын эмиэ көрүөххүтүн сөп. Олус үчүгэй киһи истэн үөрэр, көрөр уонна махтанар. Халгыы ахтыллыбыттара Михайлова Айталина Андреевна, Лилия Константиновна Слепцова, Соломонова Юлия Панфиловна хирургическай операционнай сиэстэрэтэ иккитэ ахтыллыбыта, Максима Мария Владимировна поликлиника анализ ылар кыыс иккитэ ахтыллыбыта уонна Лор Егор диэбиттэр уоһудургутук суруйбуттар этэ. Эп Светлана Егоровна иккитэ ахтыллыбыт этэ. Тихонов Степан Васильевич түөттэ ахтыллыбыт этэ. Ол курдук кини эндокринолог идэлээх, олус үчүгэй кыһаллыгас быраас диэн манна бэлиэтээн аһарбыттар этэ. Уонна Туяра Анатольевна, Мария Афанасьевна, Светлана Станиславовна, Валентина Ващенко мобильнай киинтэн диэбиттэр этэ. Малышева Ньургуйаана поликлиника медсестрата иккитэ ахтыллыбыт этэ уонна олус үчүгэй хахалыы ааттаах Хотойук Тайаана фармацевт диэбиттэр, Любовь Афанасьевна Иванова УЗИ бырааһын олус элбэх киһи эмиэ бэлиэтээн ааспыт этэ, ол курдук биэс киһи олус үтүөтүк ахтан хайдах-туох көрөрүн, истэрин иһин хоруйбуттар этэ. Лидия Ивановна Захарова диэбиттэр этэ, Кира Витальевна анестезиолог иккитэ ахтыллыбыт этэ, реаниматолог Василий Васильевич диэбиттэр этэ, Светлана Андреевна хирург отделениетын медсестрата диэбиттэр, Алексеева Светлана Савична терапевт быраас ол курдук үстэ ахтыллыбыт этэ. Уонна Элгээйиттэн Виктория Васильевна, Айталина Давыдовна, санитарка Земфира Сергеева диэбиттэр этэ. Урут эбитэ буоллар Екатерина Ефремовна, оҕо балыыһатын главнай бырааһа, Маар Күөлгэ фельдшерынан Вера Александровна, Тамара Антоновна диэн олус үчүгэйдик истиҥник уруккуну эмиэ ханаан ахтан ааспыттара. Салгыы Осипова Анастасия Николаевна диэн оҕо балыыһатын медсестратын үс киһи ахтыбыт этэ, Корнилова Марианна Егоровна түөрт киһи, реанимацияҕа Айталина Николаевна Степанова үс киһи, Светлана Егоровна оҕо балыыһатын бырааһа диэбиттэр этэ, Лидия Анатольевна Могусова икки киһи ахтыбыт этэ, Ефремова Наталья Михайловна детскай фтизиатр диэбиттэр уонна ырыынак аптекатын үлэһитэ диэн олус үчүгэй эмиэ уруйан ааспыттар этэ. Степанова Айталина Николаевна медсестра диэбиттэрэ, Светлана Николаевна Новгородова икки киһи ахтыбыт этэ, Уарова Ульяна Анатольевна фельдшер, кабинет, кардиограмма диэбиттэр үс киһи, Вероника Сидоровна диэбиттэрэ, Элгээйигэ Александр Юрьевич олус билиилээх быраас диэн бэлиэтээн ааспыттар этэ. Хахаяна Вадимовна поликлиника регистратуратын үлэһитэ үс киһи олус эйэҕэс уонна барытыгар сүбэлээн-амалаан бэртээхэй доруобуйа харыстабылын үлэһитэ диэбиттэр этэ. Сорох дьон үрүҥ халааттаах аанньалларбыт чопчу ааттарын билбэт түгэннэрэ эмиэ элбэх. Ол иһин буолланыттан олус үчүгэйдик бэлиэтээн эппиттэр холобура смотровойга наһаа үчүгэй эйэҕэс бабушка аатын билбэт эппин диэбитсэ. Онтон Сея Кушерка Федотова Галина Иннокентьевна диэбиттэр. Онтон биир хоруйдааччы ЭКГ устар кэрэ аҥаар, тиискэ Матрена, хирургия көбүс көнөҥуохтаах медсестра, хара черталаах диэбиттэр. Уонна хирургия кырдьаҕастара медсестра перевязочнайга диэбиттэр. Хирургия медбрата Семенов диэбиттэр. Аһатар бэриэр Галина Макаровна Тимофеева диэбиттэр. Зам главы врач Константин Павлов, анализка Ангелина, главврач бэйэтэ диэбиттэр. Мария Чагдинская, Вероника Серафимовна, уонна инфекционное отделение медсестрата Пелагея Николаева диэн бэлиэтээн аһарбыттар. Дьэ онтон доҕоттор, аны хаамай элбэх бэлиэтээһиннээх биэс үрүҥ халааттаах аанньаллар. Өтөр толкуйдаан бараммын бу ыйытыкка хоруйдаабыттарын көрөн, истэн, ааҕан, суоттаан бараммын биэс киһини бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Оттон манна ахтыллыбыттар бары Сунтаар сөбүлүүр быраастара, үрүҥ халааттаах аанньаллара буоларгытын биллигит дии. Ол гынан онтон бириистээх, бэйэм ааппыттан хайҕабыл суруктаах хайда эрэ биэс киһини бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Аасыкка атыыһыттарга үс киһини бэлиэтээбит буоллахпына, билигин биэс киһини бэлиэтээммин кыра эмэй бэлэхтэрбитин туттарыам уонна биллэн туран курдук добун сурукпун тиксэриэхпин баҕарабын. Ол барыта хассын буолуоҕа. Ол курдук туску кэрэкэ Сунтаар бэлэхтэрин туттарарбын көҥүллэҥ Матрена Николаевна Сидороваҕа дохсун тыстыһа кини буоллаҕына эмиэ олус элбэх киһи киниэхэ куоластаабыт этэ туох ханнык үлэһитин билбэппин ассын билиэҕим онутун үөрэ-көтө бэлэхпин тиксэриэҕим алгыы туску кэрэкэ Сунтаар диэн лааппыбыттан бэлэхпин тутар миигин күн сиригэр көрдөрбүт Мария Шуман. Ол курдук Марияҕа олус элбэх киһи куоластаан астык даҕаны истиҥ илдьиттэри ыыппыттар этэ. Ол курдугуттан кырдьык кини отой үйэтин саһан тухары олоҕун бу кэрэ эйгэҕэ бэлэхтээн дьон туһугар хаҥа оҕону күн сиригэр көрдөрөр аналлаах үрүҥ халааттаах аанньал буолар. Онон Мария эҕэрдэ диэн этэн тураммыт сэмэй бэлэхпин тиксэриэҕим. Эн бараа куоракка буолуҥ да эбэтэр манна эбитэ дуу. Чэ, оттон куоракка да буоллаххына тиксэриэхпит эп. Онон Мария Шуман дохсун ытыстыа дии үөрүөххэ да. Эп, халгыы буоллаҕына, дьэрэ доҕоттор, мин наһаа чүддүк бу аны кэлэр үс киһиэхэ хантан бириис булбутум буолуо дии саныгытый? Дьэрэ, Сунтаар оройуоннааҕы балыыһатын профкомуттан. Наһаа үчүгэй Ол курдук Степан уонна Ксения сүбэлэһэн бараннар үс киһиэхэ ол эбэтэр иккилии тыһыынча, алта тыһыынчаны көмө оҥордулар. Ону икки тыһыынчаҕа даҕаны наһаа үчүгэй батта дии. Итини этэн тураммыт бу маннык бэлэҕи туттарарбын көҥүллэҥ, үөрэ, көттө. Игнатьева Варвара Афанасьевнаҕа Крестээх нэһилиэгин медсестратыгар. Киниэхэ олус элбэх куолаһы биэрэннэр, үөрэн-көтөннөр, үчүгэй баайдык ахтаннар, уруйбуттар этэ. Онон Варвара Афанасьевнаҕа истиҥ, ис сүрэхтэн эҕэрдэ уонна хайҕабыл норуот билиниитин добун суругу кытта профкоммуттан 2000 солкуобайы уу харчыннан тутар чиэскэ тигистин. Хассын тиксэриэҕим. Дьэ эрэ доҕоттор, уонна икки Сунтаар сөбүлүүр быраастарынан кимнээх буолбуттар буолуо диэханыгытый? Ол курдук Сунтаарбыт оҕо бырааһа Лидия Киверовна Яковлева дохсун ытыс тыаһа олус үчүгэй дии. Элбэх пай киһи кини аатын ахтан ханаан уонна олус үчүгэйдик уруйан, түүн да күнүс даҕаны, уоппускатын да кэмигэр, сынньалаҥ да кэмигэр сырыттаҕына сэлиспэннэ эрийэн ханнык эмиһэр диэхтээхпитин, тугу эмтиэхтээхпитин кыһаллан-мүһэллэн үлэлиир күндү көмүс киһибитигэр барҕа махтал. Айаан эмиэ бырааһа, онон эмиэ махтанабын. Дьэрэ уонна өссө биир бастыҥ бырааспытынан ким буолбута буол диэханыгыт? Дьахтар аймах барыбэккэ диэн билэр күндү көмүс киһибит Баһылай Дьөгүөрэбис Новгородов дохсун ытыс тыаһы! Олус үчүгэй дии. Ол курдук оттон Баһылай Дьөгүөрүскэ махтанар, кэрэ аҥардар олус элбэхпит. Дьаһассын күүтүҥ, тиийиэҕим. Үтүө күнүн. Бэлэх туох бөҕө баран эрэбит бу. Оны күлэбинэ били бастыҥнар бархай бар махтанар дьон билбээн иһэр диэбит курдук билигин араамка бэҕэ мунньубутум мунньуом да оттон били грамота портфолио оҥорорго били бэлэхтээбиттэрин улахан биир учуота урээхаммыттар онтум туһалаан эрэр олус элбэх олох кыстан аһытар этэ онтукабын дьэ бу Тэрэнэрэн була уонна туску кэрэкэ Сунтаар хакастар илдьэтэлиэм. Онон хассын атын куоракка Амма ыһыар турунабын ол иннинэ бардым тиксэрэ сатыахтаахпын, үлэбин чөкөтө сатыахтаахпын. Сити курдук онуннаахпын. Билигин үөрдэ-көтүтэ Сунтаар бастыҥ, ол эбэтэр Сунтаар сөбүлүүр доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин көрүөм, үөрдүөм, кэрийтэрин көрүөм, онутун эҕэрдэлээн дьоллонуом. Бэчээт үлэтэ күүскэ бара турар, ол курдук баар уох көмөлөһөөччүм. Депутат көмөлөһөөччүтэ билигин ким көмөлөһөөччүтэ эбитэ буолла оттон көмөлөһөөччү. Дьэ. Онно кэнбиэр оҥоруута. Манна онтука бэлэм буолла. Бэттэбэт. Оһибиэтээҕи түгэнинэн туһанан эмиэ махтаныам. Киниттэн хааллан бастыҥ атыыһыт диэн күрэһи тэрийбитим дии ол иһин. Аны рамкалыыр диэн эмиэ бэйэтэ туспа үлэ. Аны туран Баһылай Дьөгүөрэбис Крымҥа эбит дии. Онон то кэллэҕинэ то туттарылла дии. Дьэ эрэ барыта бэлэмнэннэ. Ол курдук Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала диэн иккилии тыһыынча бириэмийэлээх. Бу буоллаҕына Сунтаар киин балыыһатын профкома үбүлээтэ. Онон Степаҥҥа уонна Ксенияҕа барҕа махтал сөп. Ол курдук оттон бу иккилии тыһыынчалаах бириэмийэни биһиги Варвара Афанасьевна Игнатьеваҕа, Василий Егорович Новгородовка уонна Лидия Киверовна Яковлева туттарыахпыт сөп. Антон буоллаҕына Баһылай Дьөгүөрэбис буоллаҕына Крымҥа сынньана сылдьар эбит уонна сырыттым ээ. Онон буоллатын бүгүҥкү ыллыбат аныска туттарыаҕым сөп уонна бэйэм махталлыбын тиэрдиэҕим. Маны таһынан Мария Петровнаҕа уонна Матрена Николаевна Сидороваҕа бу маннык кэрэкэ тус хунтаартан мин хунтаарбын диэн термостаканы бэлэх уунуоҕум. Үүрэ көтөҕө сылдьабын сөп. Хаһан хайҕабыл сурукпун бэчээттэтэн, үүрэн баран ыларбар, онтон баран уһун-кобун умнубуппун онно төттөрү баран. Ай, эбиттэр буолан хаалла дии ол гынан баран онтон махтал урукпун туттардым, биир махтал урукпун, онтон билигин бастакы ити норуот билиниитин ылбыт Матрена Сидорованы Татыйыкка тутаары баран эрэбин сөп. Ону барытын наҕылыччы манна таһаарыаҕым, күүтүҥ-көһүтүҥ. Билигин буоллаан тыынла түһүм кыратык. Онтон Лидия Киверовна балыһатын көрөн олоробун гынан баран киниэбиэк кэннэ кэлэбин диэтэ буолаах. Ону биир махтал урукпун туттарыахпын баҕарар этим. Онтугун ону киристээхтэр бука диэн биллиҥ эрэ ханна хайдах туттарабыный? Аһаа, кинилэргэ дии. Онно Василий Дьөгүрөбүс Крымҥа сынньана сылдьар ону бэккэ сынньанаар диэн киниэхэ бастыҥ баһанаабын тиэрдиэххэ. Аһаа, онтук быһаатый. Чэ, курдук блин, татык көһүрдүм аны. Матрена Николаевнаны дьэ бу көрсөн үтүө күннэн диэн эҕэрдэлээн туран норуот билиниитэ үтүө аакка үрдүк аатылбыккын истиҥник эҕэрдэлээн туран кэрэкэ тускуһун таартан эҕэрдэ буоллун һэ. Оны төһө үөрдүҥ, соһуйдуҥ дуо? Дии, батта. Аха, уонна итинник күрэс тэриллибитэ туох диһаныгыт? Ол күрэс буолда. Ыйнык тэриллибитэ хайдах диһаныгытый? Аха, дьэ кытаатын һэ. Эҕэрдэ. Тиийэн кэллибит Мария Петровна Шуман ол курдук кэрэкэ туску бэйэм ааппыттан эмиэ бэлэхпин туттарыам. Рейс өттүнэн диэбитэ һэ билбэт эбиппин аадырыһын ол гынан онтон бу манан хайдар иһирдэттэн киирэн көрөрүнүн хаатыр тугу иһимиллээбэтти. Хэп туох диэн оруобуна хөп түбэһиннэрэн кэлэ сылдьар кэмэбит хассын барар диэбиттэрэ. Ону баарым билсэ сылдьыбытым ити аадырыһын ыыппыта. Мария Петровна көрүстүм. Дьэрэ, звоню, звоню, не берете трубку. Дьэрэ, поздравляю. И торжественно вручаем народное призвание. Любимый медработник Сунтара. Ага, аплодисменты, мальчики. Ага. Да, вот, поздравляю. Ага. И какие ощущения? Вы знали, что проводится Нет, вот такой, не да? знала. Ага. Поэтому для меня это было сюрпризом. Ди? Поздравляю. Ну, все, вот очень много читателей и жителей Сунтарского луса вот, отмечали вас. Да? Ага, и потому вы вот становитесь лучшим. Спасибо большое. Спасибо большое всем, кто проголосовал, Ага. что вот свое желание вот изъявили вот на мои, как, Мгм. за меня, да? Ага. И Что помнят, что не забывают. Большое Мгм. спасибо А всем. вы сколько детей вот родили? Ой, что-то больше 5000. что ли. У, Где-то ничего так. Это, себе! ну, я проработала 51 год. Ага, вот иди. Вот каждый год хорошеешь. Да, Мгм. да. Меня родила, маму родила, вообще. Да. Благодарностью от населения. Спасибо Ага. большое. А как вы думаете, хороший врач какой должно быть? Ну, по характеру, по Ну, этим. Василий Егорович у нас хороший врач, Мгм, тихий, мгм. спокойный, Ага. рассудительный, Мгм. быстро принимать решения, вот это, Мгм. ситуацию Мгм. оценивать. Вот А вы это почему самое. думаете, что вы получили вот такое народное призвание? Сами как думаете? Как думаю? Мгм. Я очень люблю свою работу, Мгм. во-первых, люблю женщин. Когда, например, родов не было, скучно было. Ага. И? Вот, может, по отношению, вот, я Ага. никогда не ругала женщин. Ага. Где было? Мгм. Ага. Да, спасибо большое. Ага. Ага. До Ага. свидания. До свидания. Мгм. Бэйэм долгуйдум дии, ытыстым диэм курдук наһаа үчүгэй дии. Кини хайаах ити Бионтан тахса сыл үлэлээн баран түмүктээн көө тыгыдьар эбит ээ нэһилиэккэ дьиэбин туттараары кэлэ сылдьар кэмим диэтэ. Ол ханнык махтанабын диэтэ наһаа соһуйда, үстэ ылластыбыт. Дьонон били күнүм үтүөннэн. илгийэн, һырдыгынаһы дьаайан, кырдьык үрүҥ халааттаах анньалларга барҕа махтал! Өссө аһылга бардыбыт. Варвара Афанасьевна Игнатьева Креста балыһата медицинскэй сестрэтэ балыһа ровно киирэ сылдьар эбит. Онно киирэн көрөн биэриэхпит уонна айбыын дьаһалта иннэ тимир көлөннөн тобус толору туора улахан мунньах буола турду. Ото бүгүн бэнидиэнньикти. Варвара Афанасьевна түһэн эрэбин диэтэ. Дьэрэ үрдүк өрүүлээх поликлиника ааныгар көрсөххө бу. Там там та э олох уруумалааһынын да та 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 там диэҕэрдэлиэххэ уоннатан Варвара Афанасьевна дьэ эйиэхэ үрдүк билиигэр, киэҥ көрүүгэр, уонна үтүө санааҕар, элэккэй сыһыаҥҥар Киристээн дьоно эргэтэ эйиэхэ норуот билиниитин, ол эбэтэр Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала үрдүк ааты иҥэрэр. Аһаа, онон эҕэрдэ. Дьэ төһө үөрдүҥ? Үөрэн, сырдатыммын көрөмүнэн долгуйдум үөрдүм. Онно эмиэ куоластаабыт бары дьоммор, билэр дьоммор махталбын тириэрдэбин. Бары доруобай, дьоллоох буолун. Уонна бу бастыҥ үрүҥ халааттаах аанньал хайдах киһи буолуохтаах диэныгыный? Дьоҥҥо сыһыана эйэҕэс буолуохтаах. Кинилэр кэпсэтэннин тугу Оннук. Эҕэрдэ доҕор, эҕэрдэ. Уонна бу профком ааттан 2000 премия өссө эптэ. Дьэ хаартыскалыахпыт ону билигин. Лидия Кверовна Яковлева үлэлииһигэ тиийэн кэллибит. Сэрэ киириэххэ. Лидия Кверовна холугар кэллибит. Үтүө күннэн! Дохсун ытыстыһынан индиэххэ. Лидия Кверовна, норуот билиниитэ, ол эбэтэр Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала үрдүк ааты ылбыккынан истиҥ эҕэрдэ уонна профкомҥааттан 2000 бириэмийэ. Өссө. Дьэ, төһө долгуйдуҥ уонна кыратык. Бу күн өттүгэр отырон биэрэххэ дуу? Маннык олус аһаан. Туох диэн санаатыҥ? Төһө онон дьон санаатын иһин көрдөҕүҥ дии. Батта. Наһаа долгуйдум, астынным, үөрдүм. Айахха. Аха. Уонна бу маннык норуот биһирэбилэ диэн тугу тэрийбиккэр махтанабын. Уонна хүбэ биир сыл үлэлээтим, ол тухары маннык хаһан да буола илик. Онон мен наһаа долгутуулаах күн Дьэ, буолла. наһаа үчүгэй. Уонна түгэнинэн туһанан учууталбар, химия учууталыгар Наталья Николаевнаҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Күндэйэҕэ билигин даҕаны элбэх оҕону үөрэтэн, бу медик идэтигэр элбэх оҕо үөрэнэ сылдьар, уонна үлэлии сылдьабыт. Онон киниэхэ барҕа махтал. Уонна балыыһам коллективыгар бу биир үлэлиир коллегаларбар эмиэ махтанабын уонна бу ааспыт медик бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Оннук баҕар да дии. Эҕэрдэ доҕор. Оннуттан ол сана бу норуот билиниитин ылбыт быраас, ол эбэтэр бастыҥ быраас, үчүгэй көрдөрүүлээх диэн хайдах киһи маннык билиниини ылар эбит дии санааҥ Ой, санаҕын. Үтүө санаалаах элэккэй буолуо батта. Оннук буолуо. Дьэ, эҕэрдэ доҕор. Махтал. Спасибо. Кирилл туттардым. Олус диэн үөрдэ уонна били бэйэм урутааччы уонна кинини отметкалаабытым ону көрбүт эбит. Көрөн баран олус долгуйбут уонна били кэлэрбэр олох күүскэ бэлэмнэммит быһыылаах тоойторгин чэ баады махтал тылын барыларыгар анаата дии бэлиэтэр учууталларыгар дии. Уонна да Кверовна туһунан олус элбэх үтүө анаалары истэн онон да биһи даҕаны сөбүлээбит. Бэлиэтэр бэйэм биир идэлээҕим Радомир кырдьа этэрэ опускаады уртоҕуну олох өрөбүл да буоллаҕына отун ыксаатахпына эрийдэхпинэ шобатик этэрэ диэннээх онон буоллаҕына да итинник быраастар биһиэхэ Сунтаарга элбэхтэй Э бу кэллэ һуу үтүө күннэн үтүө күнүнэн Баһылай Дьөгүөрүбүс аһаа дьэ итинитэн туран Дьэ бу кэллэ. Аһаа. Ыраах Унтаар олоҥхо дойдутуттан Баһылай Дьөгүөрүбүскэ норуот билиниитэ үрдүк аатынан бу маннык бириэмийэлээх хэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Ол үчүгэй сынньана сылдьаҕын да? Истибэтим туох диэтиҥ? Сынньана сылдьаҕын да? Да, сынньанан. Аһаа. Соҕуруу Сочига сынньана сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Уонна тоһун-таарыҥ дьоно эйигин олох бастыҥ, олус элэккэй, үтүө майгылаах, кэрэ киһи диэн бэлиэтээн бу маннык норуот билиниитин ыллыҥ. Онон истиҥ эҕэрдэ! Мгм. Баһыыбалаха. Дии. Уонна туох баар Все, Сунтаар спасибо. олоҥхо дойдутун кэрэ аҥардарын ааттарыттан, дьиэ кэргэннэрин ааттарыттан улахан-улахан махталбытын биллэрэбит. Түгэнинэн туһанан. Улахан баһыыбаларыҥ Аһаа. Чэ. Төһө үөрдүҥ? Уруос толох долгуйаммын саҥарар да кыаһым буо. Аа, Даже баттак. не знаю. Аһаа, наһаа үчүгэйди. Олох М, элбэх баҕайы киһи м. бэйэтэ ханаатын хуруйда үөрэ-көтө, онон туманны кыратык э, били биэрии курдук оҥорон таһаарыаҕым, уонна сигэтин ыытыаҕым эйиэхэ, һэ? Онтон кэллэххэ тиксэриэҕим. Сөп, Чэ, сөп, спасибо кытаатыҥ! большое. Сунтаар Э, баһыыбаларыҥ улахан. Мгм, дьэ кытаат, үчүгэйдик. Сөп, пока. Мгм. Аны доҕоттор, бу күрэскэ хайда эрэ били хайдах туох аҕаллыбытай диэҥҥэ оттон иһин биир төһөтүн да иһин быыһаан, абыраан, хороҕу ыннараа дойдуттан төнүннэрэн, улаханнык көмө буолар дьоммутугар улаханнык махтанан туран хайда эрэ бэйэм тус бэйэм эмиэ махталларбын тиэрдиэхпин баҕаран диэн этэн тураммын бастакы махтал сурукпун туттараары бу дневной стационарга кэлэн олоробун сөп. Ол курдук аасыкка сториһы көрбүт дьон орота истэн аһарбыккыт буолуо. Аҥардас биир киһи биир тылы этиитэ. Ол эн куораттыырыҥ ордук буолбатах дуо? Эйиэхэ анаан хуол аһыллан турар буотах да диэн кини эппитин кэнниттэн бэйэм бэйэбин доруобуйабын көрүммүт түгэннээхпин. Ол иһин түгэнинэн туһанан норуот билиниитэ диэн ыйытык тустаммыт күнүгэр киниэхэ эмиэ махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Дьэ эрэ билигин онно киирэбит. Кини аата Татьяна Дмитриевна Морозова диэн. Ну, кэрэкэ тус куһунтаартан, бэйэм тус бэйэм ааппыттан аргы махталбын этэн туран күнүс кыһытар балыһа киирэбит. Үтүө күннээн. Татьяна Дмитриевна бар да? Татьяна Дмитриевна, үтүө күннэ. Аха. Истиҥник махтанан туран, үөрэ-көтө, норуот билиниитэ диэн бу олус үчүгэй туску үрүҥ халааттаах аанньаллар диэни ыттым дии. Баҕар истибиккит буолуо дии, хэп. Аха, онно булан онтон биэс бастыҥнар биллибиттэрэ. Ол иһигэр эһиги ааккыт эмиэ баар этэ, хэп. Онтон мин буоллаҕына анаан-минээн эһиэхэ махталбын биллэрэ кэллим, хэп. Ол курдук өйдүүбүт да. Дии итини этэн туран олус үчүгэй махтанам. Биир кыл түгэн аат. Отон эйиэхэ анаан хуол аһыллан тура буолбатах да манна быыһаамаары гынныбыт диэн ыыппытым атта өйдүүбүт да. Дии, баара дии. Ол түгэнтэн. Дэ. Олус диэн долгуйда. Тоҕо үчүгэйэй, неожиданно дии-дии хааллылар. Биир-икки тыл. Бу да киһи күндү. Онон бука диэн бэйэ-бэйэ аатыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ, хас биирдии киһиэхэ үтүөтүк этэн-тыынан, үөрэ-көтө мичээрдээн, биир санааны этэн диэбиккэ диэри. Ото киһи кыра даҕаны били тыл көмөтө улахан суолталаах дии. Аны аһаҥа биллим ити Татьяна Дмитриевна, Ульяна Дмитриевна бииргэ төрөөбүт балта буоларын. Дьэ, ити курдук эбит. Түгэнинэн туһанан, хаамай күүс көмө өйөбүл өйдөбүл буолар күндү Хахаева. Хахаева Вадимовна Кутановаҕа бу маннык махтал сурукпун туттарыам. Дьэрэ Хахая. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин күннэрин истиҥнээҕин дэлээн туран, махталбын биллэрэн туран, норуот билиниитэ диэн үтүө ааттаах нэһилиэнньэҕэ ыйытык оҥорбуппар, оттон уопсайынан бу көмө буолбут быраастарбар уонна үрүҥ халаат аанньаларбар эмиэ эмиэ бэлэхпин туттарабын көҥүллээн. Алгыы махтал сурукпун уонна кыра сэмэй бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Оҕо сааһым өйүгэр хаалбыт үрүҥ халааттаах аанньалыгар. Ол курдук Марта Семеновна Герасимова. Кини оттон Элгээйигэ биһиэхэ педиатрынан үлэлээбитэ, онон кыра эрдэхпиттэн улаатыахпар диэри көрөн-истэн хайдара санаабар олус үчүгэй быраас быһыытынан төбөбөр хаалбыт. Онон бастакы билбит бырааһым кини да буоллаҕа диэбит да. Ол иһин киниэхэ айымньылаах үлэтигэр, үтүө санаатыгар, элэккэй сыһыаныгар уонна кэрэ эйгэлээх үлэтигэр махтанан тураммын сэмэй бэлэхпин тиэрдээриҥ диэн этэн туран уолугар хаалларыам. Бу манна Виктория маҕан кэлэн турабын. Онон дьоло Дьокуускай куоракка баар диэтилэр. Ону истиҥ эҕэрдэ. Онтон баҕар көрүө, баҕар отон һин биир бэлэҕим тиийдэҕинэ тугу ханныгы диэн өйдүө суоҕа. Онон улаханнык махтанан туран. Үтүө санаа өйдөбүлүгэр хаалан хаалбыккынан күндү бастакы бырааспар эҕэрдэлээн туран. Мин олоҕум күн тура-тура биири туох да уларый суох мэлдьи хатыланар.